Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari tim PPI akan mengedukasi bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Praktekkan saja teman-teman ya. Yang pertama, ambil tisu. Ketika Anda ingin batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu ketika Anda batuk dan bersin. Kalau tidak ada tisu, bisa menggunakan satu tangan atau lengan baju bagian dalam seperti ini. Langkah selanjutnya, buang tisu pada tempat sampah medis. Setelah itu, kita cuci tangan pakai hand wash atau air mengalir sesuai dengan ketentuan WHO. Demikian apa yang saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Cause we got the sunshine by the poolside.